Политикан тутмакхана Журавель Никитина 13 шой ахшой хан тоьхна, пачхьалкхан ямартвалар аьлча, Ӏедалан къепехула. Суд приговорил Журавеля Никиту. Керла таӀзар цунна кхайкхина лахьан беттан 25-гӀачохь Волгоградан кӀоштан кхело. Шозза бен кхечо вовшахтоха ца дийзира оцу гӀуллакхна. Назначить ему наказание в виде лишения свободы на срок 13 лет 6 месяцев с ограничением свободы на срок 1 год. Хьалхо Журавельна кхел йинера Нохчийчохь Къуръан дагорна. Керла дина таӀзар лерча, 9 шо хан такха деза цунна луьрачу хьелашкахь йолчу набахтехь. Мы живём в очень древней бюрократической структуре. ЧӀогӀа ширачу бюрократийн структурехь дехаш ду вай. Оьрсийчоьнан талламан комитет дика ширачу бюрократийн структурийн рогӀера тептар ду, таӀзарш, бехкаш дахкар дӀакхайкхо. Кху хьолехь стаг чохь а воллуш ву, тоьхна хан кхин башха дукха а яц. Маьрша ваккха зама герга ю, ткъа цхьаъ дӀахьеда ма дезий. Тоьхна хан йоккха хиллехь, оцу стагана дуьхьал кхин цхьа гӀуллакх даккхар цул атта хӀума дац. Арара кхиниг лаца а лаьцна, и чуволла хьийзочул кхузахь аттох а ду. Стаг тхан буйнахь вуй, и тхан цергаш юкъахь ву. ТӀаккха стенна дӀахоьцур вара иза? Гораздо проще. Человек уже у нас в лапах, уже у нас в зубах. Так что же, мы его отпускать будем? Журавель Никита аннекси йинчу ГӀирмера вахархо ву. Волгоградехь лецира иза стохка стигалкъекъа баттахь. Украинан къайлахчу сервисийн тӀедилларца Къуръан дагош видео яккхарна бехке вира иза. Дукха ца Ӏаш, бехктакхаман гӀуллакх Нохчийчу дӀаделлира. Оьрсийчоьнан низамаш догӀуш доццушехь дина хӀума дара иза. 2023-гӀа шеран аьхка лаьттачунна йиттира Кадыров Рамзанан кӀант Адам. Цул тӀаьхьа медалш, пачхьалкхан даржаш а делира цунна. Чиллан баттахь Соьлжа-ГӀаларчу кхело 3 шой ахшой хан кхайкхира Журавель Никитина набахтехь яккха. Цуьнга Къуръан дагадайтинарг билггал мила хиллера къаьстина дац. ТаӀзар динчунна дуьхьал керла кхин цхьа гӀуллакх айдар хиира кху шеран гӀадужу баттахь. Цунна бехкаш дехкира украинхойн леррина сервисашна болх бар. Шина а гӀуллакхехула Журавель Никита бехке вира цо ша-шена динчу тоьшаллин бухтехь. Тарло уьш цунна тӀехь ницкъ бина цуьнгара даьхна хилла. 2022-гӀа шеран лахьан баттахь «Мемориалан» бакъонашларъярхоша Журавель политикан тутмакх ву аьлла къобалвира. Человек — это предмет строгой отчётности. И выпускать его карточку. Оьрсийчоьнан ницкъаллин структурашна гергахь шога чот ян еза, шен чохь са доцу хӀума ю адам. Цуьнан карточка карара дӀахецар стенна хоьцур дара, юха а цунах пайда эца аьтто хилча. Адаман кхоллам, цу тӀехь шаьш кагбина хилар, хӀинца цунна кхин а еха хан тохар цхьа хила дезарг санна тӀеоьцу, хила дезарг санна лору. Цо гойту вай исбаьхьа пачхьалкх стенга кхочуш ю. Хетарехь, сирла кхане йолчух тера ду исбаьхьа ехна хан. Для которого светлым будущим, очевидно, является его же славное прошлое.